Caan sunglawi, caan duhnung a kan serpiaktu Jesuh kan Pathian min thangṭha ko seh. Tuzan ah Bawipa thangṭhat awk a rami zumtu fanu pa nan dihlak kan Bawipa Jesuh min an za kan tlaih hna. Kan Pathian thluachuah ngam daihnak nan dihlak cungah tharing tlung ko seh. Bawipa nih ti le cu le caan ṭha kan serpiak i vawlei ah harnak tampi hman selaw kan nun a veng i a phuahtu nih Ti daihnak le tilianhnak ah Jesuh kut in a ka hruai ko tiah hla phuah bantukin kan nunnak ah ngaihchiatnak thli a hran caan a um i lunglawmhnak nih caan a um i cu karlak chung zongah kan nun a vengtu kan Pathian vennak thawngin tuzan kum thong le kum 20 le kum nga a donghnak zan amah thluachuah rel in amah thangṭhat khawhnak caan ṭha kan Pathian nih a kan sem ṭhan re ca Jesuh kan Pathian min thangṭha ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha lawmnak bia van chim ka duh i tuzan ah caan ka hmuh ca kai lawm tuk hringhran ti kha van chim ta ka duh. Pathian bia kan dihlak kan i ruah ṭi dingmi ka rel colh lai. Sam 40, Sam 40 relnak panga. Sam 40 relnak panga. Maw Bawipa ka Pathian, nangmah nih kan ca thil tampi na tuah. Nangmah bantuk ahohmanh an um lo. Nangmah nih lam ṭha ṭha tampi khua na kan khanpiak. An dihlak in chim i tim ning law a chim hmanh ka chim cawk hna hnga lo. Bawipa, nangmah nih thil ṭha tampi na kan tuahpiak i lam ṭha ṭha tampi na kan sialpiak. An dihlak in chim i tim ning law Bawipa ka chim cawk hna hnga lo, tiah Salm caṭialtu nih a ti. Salm caṭialtu ṭhiamṭhiam nih 106 ah ka van rel ṭhan ta lai. 106 cang khatnak le cang hnihnak kan rel ka rel lengmangmi a si cang i a chin hmanh kan i chinchiah pah cang lai tiah ka ruah. Ka van nawh ṭhan lai. Bawipa cu thangṭhat ko u. Bawipa sinah lawmnak bia chim tuah u. Zeicahtiah amah cu a ṭha, a dawtnak cu zungzal in a hmun. Aho nih dah thil lianngan a tuahmi vialte cu a chim cawk lai? Aho nih dah zalak in an thangṭhat khawh lai? Bawipa nih Pathian kan dihlak caah ṭha bik in thluachuah kan pek piak ko seh. Kan zate kan ṭhu hna lai. Kai lawm. Tuzan ah kan dihlak in ruat ṭhan tuan hau si ti ka duhmi cu na kehlei in na hnulei voikhat van i mer law na orhlei in voikhat van i vel ṭhan law kum thong hnih le kum 20 kum nga cuanh tuah. Bawipa Jesuh zeitluk in na ṭhat, na ca a ṭhat timi kha ruat ṭhan in kum thong hnih le kum 20 kum ruk lei ah kar hlang hna usih ti kha tuzan ah kan bia a kal tlangpi a donghnak a phi chuah ka duhmi si selaw thian hmai kun in thla kan cam tan hna lai. Dawtu kan Pathian, na dawtnak, na vengeinak, na zaangfahnak kan cungah thar in na phuan i nihin ah Bawipa na sinah thla kan cam i kum thong ni le kum 20 le kum nga kum thar na kan phakter ni ah khan Bawipa hi kum hi nangmah nih kan hruai law, nangmah nih kan kilven law, kan umpi law, dam tein tluang tein kan hmanpi law, Bawipa a dih dong tiang kan hruai le kum 20 le kum ruk dam te kan phakpi ko tiah na sin thlaza kan cammi kha ni khat hnu ni khat, thla khat hnu thla khat na kan dihpi, na kan hruai i tuzan a donghnak ni tiang dam te na kan phakter i kan hmurka nih a chim cawk lomi thluachuah na kan vurmi vialte ruat in tuzan ah na thluachuah ṭha chin rel in nangmah dawtnak, nangmah velngenak cawnnak ca na kan pek ca kan i lawm. Bawipa na min thangṭha ko seh. Cu na bia cun tuzan ah kan dihlak thazaang lak ding in na salpa timtuahnak ka nei. Misual ka si, ka tlam a tling lo caah Bawipa na bia chimter na ka duh ning ka chim kho lomi tampi um lai ca nangmah kan sawm. Ka hmurka le dang ah nangmah um law, a ngaitu vialte lungthin ruahnak ah nangmah hmunhma la law, na bia nih sitter a kan duhmi lei ah kan dihlak in thazaang kan lak khawh nak ding caah thlua kan chuahpiak ko tiah Kan chim kan phuan lai ding na bia kan dihlak nunnak nangmah kut thiang chung chan in khamhtu kan Bawipa Jesuh na min thiang chung lawmnak chim in thla kan cam. Amen. Tuchun ah caan ai tet ngaimi ah kan um i cu karlak ah cun a bawipa he sa va lak ah kan kal i cu hlan te ah kan kal hlan ah khan Sunshine Hospital lei in holh le kan hmu kho lo caah nangmah nih rak kan bawm ko tiah zingmui nu phone in nan rak ka chawnh i holh ka leh piak hna. Va tlik tak a hau ngaimi dirhmun ah an dir i asinain khatalei ah market lei he kan i ching cangmi um caah ka tli zok man lo i a bawipa he kan i tong i zeiti si zongah nangmah nih va ṭinpi law keimah sizung ah ka lan ta lai tiah ka ti i sizung ah ka va kal. Ka bia he van i peh ding in ai tong ngai in ka ruah ca ka van chim ta lai. Sizung ka va kal i sizung ihkhun ah a ra it ko i nidang ah caan kan nei i a dam lo an inn ah kan kal. Ka hmuh kan i hmuh ah khin e nan rak ka leng ti kai lawm tuk ti hi a chim zungzal. Asinain tuchun a kan hmuh ahcun aho a si a kan hngal lo. Kan nu kha thei rua ka ti kan van luh bak ah usung a van ti le na hngal ko ti tiah aho hme ka hngalh lai a ti ṭhan. A hngal ṭhan ti lo. A taksa ka van zoh, a mi hmai ka zoh. Sibawi te nih a dam lonak kong an van chimmi ka van ruat. A luan ciami kum nga ruk lio i kum nga ruk lio i Pathian rian kan ṭuanṭi Khrihfabu kan cawlcang ṭinak a luan ciami kum ka mitthlam in ka cuan i a pong hmanh ah ka ṭhu kho lo. Cu a langhter ka duhmi cu caan kan timi, nunnak kan timi cu cu ceu cu si. Nihin ah hin a ṭha ngai nai ruah men lai kai ruah men lai nain thaizing na nunnak khoika dah kal lai na hngal lo. Ka hngal lo. Atu nai ka chim bantukin zingmawipa nunnak Sunshine Harvest ah kan i pum lio i rianṭuantu an i ai tel lio ah khan nihin a dir hmun ah hin a dir te lai timi hi profet hna nih kan ra chim chung hna selaw thlarau mi hna nih kan ra phuang hna selaw kan zum kho lo men lai. Na zum kho lo men lai. Asinain minung kan nunnak hi ceu hi si ti kha tuzan ah tawite van langhter ta ka duh. Cucaah tuzan caan ah Pathian bia kan dihlak in ruahṭi tuan hau seh ti ka duhmi cu Salm caṭialtu nih ka hin hi hla hi thangṭhatnak hla tiah ai ṭial i a tang te ah David hla tiah ai ṭial. Tuzan ah langhter ka duh ngaimi cu minung kan nunnak ah hin zei bantuk thil kan ton zongah nang kan tonmi thil ruangah si loin na nunnak kan nunnak cio in Pathian kan duhnak le Pathian kan tlaihchannak nun in kha kan tonmi thil kha conh lengmang seh. A ṭha tukmi a tong le Pathian a lawmh. A chia tukmi a tong le a nunnak ah ai no a harsatnak tam tuk a tuar le Pathian a lawmh kho lo ti hi a tah ning a si lo. A tahnak hmaan a si lo. Zei ruangah tiah cun cu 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 kai fiang tuknak cu tin tuanak van nei bak i kai fiang tukmi cu David siangpahrang hla ti si David hla ti si ca David nih hi hla hi phua ding ah hin a nunnak van zoh ahcun David bantukin harnak a tongmi an tam lai lo. Siangpahrang lo bang siangpahrang nih Pathian nih siangpahrang ding in chiti thuh ve lo bang ramlak ah ṭihphan in a zam i thingtang le lungkua tangah ai dormi pa a si. Cu lawng hlah a inn chung cu siangpahrang inn si i ralbawi ṭhongṭhong nih cawkmi a si nain a inn chungah ral a tho pengmi pa a si. Amah fale lila an i that i amah fale lila an i tlaihhrem i cu nun ah cun nuam lo taktak in khua sami pa a si. Langhter ka duhmi cu David siangpahrang a nun ai nuamh lonak kong ka langhter duhmi si lo. Cu tluk in ai nuamh lomi a nunnak a life ai dawh lomi pa si nain cu ai dawh lo tukmi life a neimi cu ai dawh lo tukmi nunnak a neimi pa nih Pathian thangṭhatnak hla a phuahmi ahcun maw Bawipa kan ka Pathian nangmah nih kan caah thil ṭha tampi na tuah a ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah! Na nunnak i harsatnak kan nunnak i harsatnak kan tonmi in ta i Bawipa hmai ah vuivai le Bawipa hmai ah phunzai ding siseh law nangmah le keimah nakin a vuivai deuh ding cu David siangpahrang si. Zei ruangah? A pa tu khal in amah tein an pa fa lo ah daizir in a um komi pa kha Bawipa nih nangmah cu siangpahrang na si lai tiah tukhalnak lo chungin siangpahrang inn ah a ṭhialmi pa a si. Siabawi nih chin lengmang kha Bawipa Jesuh nih zultu kha tiva khatalei ral kal ding in a sawm hna i tiva khatalei ral an kalmi kha aho palen ning dah si kan ti ahcun zultu hna an paleng ning a si lo e ti. Jesuh program si Jesuh nih a kalpimi hna si. Asinain Bawipa Jesuh nih a hruai ko hna i a kalpimi hna amah program le amah timhtuahmi lam ah an kal ko nain harsatnak an tong ṭhiamṭhiam. David siangpahrang zong Bawipa nih chiti a thuh i siangpahrang ah a tukhalnak hmun in a cawimi pa sanain a nunnak cu harsatnak na khat. Asinain a nunnak ah tuzan ah kan dihlak kan cawng cawng a phu tuk ka timi cu cu tluk in harsatnak nih a nunnak a ciahmi pa sanain harsatnak in a tuanbia a ṭial lo. Bawipa ṭhatnak tu a rel. Nangmah nih lam ṭha ṭha tampi khua na kan khanpiak. An dihlak in chim i tim hna ning le Bawipa ka chim cawk hna hnga lo ti. Kan Pathian in sunparnak co ko seh. Hi Pathian bia timhtuahnak ka van nei bak ah keimah nunnak kong midang nunnak kong va chim len hlah nangmah nunnak te ka chim ko timi ka thinlung ah chuak zei kong dah ka chim hnga aw tiah khua ka van ruat le ka thinlung ah chuakmi cu tukum kum thong hnih le kum 20 le kum nga hi kum khat chungah thla 12 a um i thla sarih hi damlonak he caan ka hman. Ka dam lo tiah mi sinah ka chim lomi tampi dam lo buin ka tlonlenmi a tampi. Cu ahcun caan tampi a khua ka ruahmi cu zeitindah ka ruah Bawipa kum thong ne le kum 20 le kum nga na kan phakter i biakinn na kan luhpi lio ah khan zeitluk na kai lawm i zeitluk na kai nuam hi kum ah hin zeitluk na Pathian i thluachuah ah kan pek lai tiah ka ruah i asinain zei caan hmanh ka hmang lo damlonak nih a ka tlak i damlonak nih ka nun a ka ṭemṭawn ti i vuivai a van fawi te lio ah ka thinlung ah a chuakmi cu cu tluk in harsa in na kal nain a donghnak lei ah a sunglawi tukmi thluachuah kan pek si lo mei Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. A mak tukmi cu meithla ah ka ke operation an ka tuah i an ka tuah hlan ah ka bei lo. Operation an ka tuah hlan in a zaw tiah ka thei lomi a ka thei lomi an tam nan tam deuh men la Khrihfabu chung zongah an ka tuah hnu tu ah ka zaw. A um deuhdeuh, a fak deuhdeuh, a um deuhdeuh, a fak deuh le December, November kan hung phak ahcun thawh kho loin ka kuah. Asinain a donghnak ah cun ṭih a nung ngaimi dirhmun tiang ka phan nain Bawipa nih mualphonak a chia lo. Atu cu a ka damter cang. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Tuzan a dawtmi lonana ka nunnak ka chim ka duh ngaimi cu mah ka tonmi thil lakah khan vuivai khawh dingmi tampi um i vuivai duh ahcun vuivai khawh a si ko. Bawipa hmai ah ka vuivai ah khan Bawipa nih na sual tawh a ka ti lai lai lo nain tuzan caan ah Bawipa nih a ka duhpimi cu kha vuivai awk a tampimi lakah khan vuivai loin a ka tuahpiakmi thil tampi rel kha Bawipa nih a ka duhpimi si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucu tuzan caan ah zumtu kan nun a si awk a si. Ka van ruah bak ah ka thinlung ah hung chuakmi cu Samson bahlennak kha sa. Samson bahlennak Samson nih inn ah khuami nu a ṭhit i mah nungak nu a va len pah ah khan chiandeih a thah. Amah ṭhit awk an va kal ah khan mah a thahmi chiandeih kha a va veh ṭhan. A va zoh ṭhan a thahmi kha. A mak tukmi cu cu chiandeih a, a paw chungah khan khuai nih bu a ra ser i tizu a ra ngei. Kha khuai tizu kha a lak i ei. A kal i a nup nupi ṭhitnak ah cun an kal i tlangval pawl he an khua tlangval pawl a nupi khua tlangval pawl he banuam an phai. Nannih khua biahleng nan thiam maw? Biahleng i hal tuah u sa. Kanmah le zong kan ram hmang ve kha mu. A ti hna. Na biahleng cu van chuah tuah ca. An ti le nehsawh ngai khin an hei ti. A timi hna cu a hrangmi chungin ei awk a chuak. Seh hmangmi chungin a thlummi a chuak. Chiandeih chungin khuaitizu a laknak kong kha a chimh hna le ei hmangmi chung i ei awk a chuak i a hrangmi chung i a thlummi a chuak ti kha a chim tikah khan an ruat le a ruah awk bak an hngal lo. Ni thum chungah nan ka chim khawh lo ahcun tiah biak biakamnak an nei. Puai puan zun 30 liam ding an si. An hngal kho ti lo. Hinak khuami hna nih an hngal kho ti lo le a donghnak ahcun a nupi an va, an va luh hnawh le nangmah ruangah harnak kan tong lai. Cucaah cun na va hi na hal i na kan chimh lo si ahcun nangmah le na pa innchungkhar kan i thah hna lai an ti. A ti aw thei ti lo i Samson cu nangmah ruangah harnak kan in na ka dawt taktak ca si lo a ti le a buai hnawh le cu hnu ah cun a va nih a chimh ni balheng cu an hngal i an tei. Tuzan ah mah ka zawn te van la ka duhmi cu Zumtu nun a fiang tuk in mah chiandei chung i khuaitizu a lakmi bahleng kha zumtu nun a langhter ngaingai ka ti. Midang nih zeitin an, an, an ruah lai cu ka thei lo, keimah ka lung chung chuak bia si la mu. Zeidah langhter ti ahcun zumtu nun hi zeitindah a thlumnak a langh? Zeitik ah dah a thawtnak a langh kan ti si ahcun zumtu nun hi a tluang thluahmahmi nun ah ai dawhnak a lang lo. A tluang thluahmahmi nunnak ah a thawtnak a lang lo. Ai dawhnak a lang lo. Zumtu nun kan timi cu a har tikah, a rei a theih tikah a thlumnak a lang. Ai dawhnak a lang. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Hallelujah! Cucaah tuzan caan ah sawm kan duh ngai mi hna cu kum thong nih le kum 20 le kum nga ah zeitindah na nunnak na re? Atu nai ka chim kha. Ke lei in nan hu lei voi khat van i ver hmanh. Awl rei in nan hu lei voi khat van i mer rih law kum thong nih le kum 20 kum nga January ni khat khan nihin tiang kha van chon ṭhan hmanh. Ni khat hnu ni kha van mer ṭhan law van rel tuah. Na nunnak ah a khami lomi tampi um lai, na nunnak ah har tukmi tampi um lai, rei a thei tukmi tampi um ko lai, thaw a ip tukmi tampi um ko lai. Asinain tuzan caan ah kan dihlak in David siangpahrang bantukin cong u silaw thazaang la u si ti ka duhmi cu cu a kha tukmi nun ah khan cu a kha tukmi chung khan a thlummi nunnak van char ve hmanh. Cu a khat tukmi nunnak ah khan dakaw a thlum tukmi Jesuh dawtnak ai tenh cu. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Zum awk a tlak tukmi kan Pathian velngeihnak a van i ten cu. Zeitik hmanh ah kan kal tak hna lo a kan ti Bawipa min thangṭha ko seh. Harsa tuk i mitthli he na tuar cuahmah lio ah khan na pong te Jesuh um ko kha. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Nangmah le keimah zum awk kan tlak lo i Bawipa sinah bia kan i kam nain cu kan biakamnak cu kan zulh lo lio caan ah Bawipa nih cun a bia kamh kan cungah a pelh lo. Hallelujah. Zeitik hmanh ah kan kal tak hna lo a kan ti. Ngaihchiat tuk in kan um lio caan zongah kan kal tak lo. Lileng thlakam tuk in kan um lio caan zongah kan kal tak lo. Cucaah tuzan caan ah kan dihlak in thar in ruat ṭhan hna usih law ti ka duh ngaimi cu zumtu nun ah a kha a chia kan ca vanchiat kum kan timi ti kan hmangmi khi zumtu nun dik taktak in zumtu mit taktak in kan cawn si ahcun a um lo. A um lo. A lu a kal ciami hna zumtu hna mit in kan cuanh si ahcun a um lo. Zei ruangah tiah cun cu a kha tuk kan timi vanchiat tuk kan timi chung khan an mit nih an nun nih ai dawh tukmi Pathian velngeihnak a hmuh peng. Zumh awk a tlak tukmi kan Pathian zumh awk tlaknak an hmuh ṭhan peng. An char. Number 13 ah Israel mi hna tuanbia tawite van chim ta ka duh. Bawipa nih a hruai hna i khat pakhat hnu pakhat an kal thluahmah i zeidah an phan cang ti ahcun Kanan ram ah luh ding an si cang. Kanan ram ah lut ding an si cang caah Bawipa nih Joshua sinah bia a pek i Joshua hi mi hna i Kanan ram ka kamhmi hna ram ah na luhpi cang hna lai. Cucaah cun an ram ṭha tein va zoh tiah a ti i Joshua nih Israel mi phun 12 chungah miphun phun khat in pakhat Benjamin chungin pakhat Manasseh chungin pakhat ti bantukin phun khat in minung pakhat an lu cio a thim hna i Kanan ram ngiathlai ding in a thlah hna. Minung 12 an kal. Minung 12 an kal i a kalmi minung 12 hi lam lam khat te an kal. Rawl pakhat te an ei ṭi. Ram pakhat an ṭawl ṭi. An hmuhmi thil ai khat. An dawpmi thli ai khat. An zulhmi lam an khat. An kalnak lam ai khat i an kirnak lam zong ai khat bakmi in an kal. Asinain an rak kir i Joshua sian an phak tikah an pekmi report ai dang. An kalnak lam ai khat, an ṭawlmi ram ai khat, an va hmuhmi theitlai aa khat, an va hmuhmi minung hna an i khat. Asinain Joshua an ra phak tikah an pekmi report ai dang. Minung pahra nih cun khika ram ah khin mingan taktak miphun a ṭhawng taktakmi Anak tefa pawl an um i anmah hmai ah cun kanmah cu khaubawk hmanh kan tluk lo. Cucaah khi ram kan tei kho lai lo, kan lut kho lai lo, kan co kho lai lo. Cucaah cun hruaitu a dang kan thim lai i Egypt ram tu ah kan kir ko lai an ti. Israel mi ca zeitluk thongchiat a si an bei a dong cicek. Cu lio ah Kaleb le Joshua an hong dir i Joshua nih thlah hna ka timi kha ka van palh sual Moses nih a thlahmi an si. Joshua le Kaleb an hong dir i zeitin an ti? Anak miphun a ṭhawng taktakmi zong an hmu ko hna. A ram zong cu an va ṭawl ve ko. Mitsur borbor khat minung pahnih nih an zonhmi zong an hmu ve. Zeitin an ti? Joshua le Kaleb nih unau na ṭih hna hlah u. Khika ram i a ngan tukmi hna khi kan rawl an si lai. Bawipa nih khi ram khi a kan pek lai i kan co lai. Ralṭha in tho hna usih law kal hna usih. Bawipa kan cungah ai lawmh ko ahcun a kan pek ko lai an ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan ah cuka ahcun zumtu nangmah le keimah zong kan um ve. Nangmah le keimah zong kan um ve. Na hmuhmi le ka hmuhmi ai khat bakmi ah khan Bawipa thluachuah na rel dan le ka rel dang ai dang tuk kho aw. Midang nih thluachuahnak tiah an relmi kha midang nih thluachuahnak tiah an relmi kha midang ca cun ngaihchiatnak tiah rel khawh a si. Cucaah kum thong ni le kum 20 le kum nga hi zei bantuk ni le caan na na caah a si. Na zawfah kum a si maw? Na sungzatlak kum a si maw? Na ngaihchiat kum a si maw? Ngaihchiatnak in caan tampi na hmang maw? Asinain ni nih caan tiang Bawipa nih nundam tein an tuah an, an chiahmi mi tampi nih phak an duh ko nain phak kho lomi ni le caan a phakmi ah Bawipa thluachuah na rel kho maw? Ka rel kho maw? Kan lungthin hi tuzaan caan ah langhter ka duh ngaimi cu kan tonmi thil ah si loin Bawipa he kan i pehtlaihnak ah khan kan va thleknak um. Na tonmi ka tonmi thil ah si loin tuzaan ah Bawipa kum thong nih le kum 20 le kum nga na hmanmi kum vialte ah Bawipa cungah nai lawmhnak le nai lawmh lonak cu Bawi na tonmi kum thong nih le kum 20 le kum nga na tonmi thil ruangah si loin Bawipa cung i na lungput le na zumhnak ruang tu ah khan phundang in na kal kho. Chim ka duh ngaimi cu harsanak tampi na ton bu in Bawipa a ṭha tuk na ti kho nain lawmhnak tampi na ton bu in Bawipa ka cungah a ṭha lo na ti kho ṭhiamṭhiam. Cucu zei nih dah chuahter ti ahcun Bawipa le nangmah nai pehtlaihnak nih khan a chuahtermi si. David siangpahrang nunnak ah harsanak tam tuk i a nunnak kar a hlang ko nain a la phuahmi ahcun thil ṭha tam tuk khua na kan khan piak i Bawipa chim i tim ning law ka chim cawk lai lo a ti. Asinain Israel miphun hna Kanaan ram lei a kalpi hna i ramcar chungah minte le mana in a cawm hna i rawl phunphun a pek hna i lungpi chung ti a dinter ko hna nain van lei in ni nih a linh tuk hna lai tiah thladem a demh ko hna nain Israel mi hna an nunnak ah Bawipa an vuivai tuk ko. Cu ruangah cun Deuteronomy pariat chungah zeitin a ti hna? Nan kedan, nan ke cung kedan kum 40 chung ṭet loin le nan takcung nan thilpuan ṭet loin kum 40 chung kan hruai hna kha nan philh maw a ti hna. Cucaah tuzaan caan a kan dihlak tein Thazang van lak tuan hau ti ka duh ngaimi cu kan lungthin Bawipa kan i pehtlaihnak nih hin a khami chungah Jesuh dawtnak a thlummi kan hmuter selaw Thluachuah tampi na hmuhmi ka hmuhmi khan Bawipa a ṭhatnak le kanmah kan santlai lonak kan hmuhter selaw. Hlawhtlinnak hmuh ruangah Bawipa i lawm a si hlei lo i zatlak ruangah Bawipa ngaihchiat a si hlei lo. Tuzan a langhter ka duh ngaimi cu kum thong nih le kum 20 le kum nga na na thluachuah na rel tikah hin na tonmi nun in na tonmi na thil tonmi in si loin Bawipa na dawtnak le Bawipa na hngalhnak in rel a si te lai. David siangpahrang nih a tonmi thil harnak tampi um ko bu ah Bawipa zeitluk in a ca zum awk a tlaknak kha harnak chungin a hmuh i Peter nih cun a hmuhmi thluachuahnak a tam tukmi ruangah khan zeitluk misual santlai lo a si kha ai hmuh ṭhiamṭhiam i Bawipa thluachuah a rel. Asinain Saul nih cun Bawipa nih ṭhawng taktak in a hman i thluachuah a pekmi kha Bawipa nawl ngei lonak ah a hman ko. Cucaah tuzaan caan ah kum thong nih le kum 20 le kum nga hi kan caah thluachuah kum a si. Damlonak chungah ni le caan a hmangmi hna nihin a dam tein kum dongh tiang an phakpimi Bawipa zum awk a tlaknak cungah khan i lawm hna u sih law. Hallelujah. Relawk thluachuah tampi a pekmi hna nih khan maw Bawipa na ṭhat reiru hi hi tluk thluachuahnak hi hmuh awk ai tlak ṭung lo hme tiah Bawipa thluachuah rel hna u sih law. Hallelujah. Hallelujah. Tukum hi Bawipa kan i lawm. Na kan dawtnak cung kan i lawm tuk. Na ka zohkhenhnak hi kai phu lo ee. Ka ca zumh awk na tlaknak hi a ngan tuk hringhran ee tiah Bawipa lawm bia chim hna u sih law. A kan pek thluachuah tampi a tingcomi Bawipa thluachuah tam tuk a relmi na si ahcun Bawipa hi vialte na thluachuah hi kai phu lo tiin Bawipa sin a lawm bia chim hna u sih law. Kum thong hi le kum 20 kum ruk hi Bawipa ka ca na ṭhatnak ka mi hram fak in ka chawnh ko tiah David siangpahrang nih ti bantukin kan mi hram fak in Bawipa zeitluk in a ṭhat ti kha Bawipa ṭhatnak chawnh in amah thluachuah rel bu in hika lei i ṭhial ding in kar hlang hna u sih law Kum thar a chuak kan ti lai i ni ai khat ko lai e. Asinain Bawipa velngeihnak, Bawipa thluachuahnak cu na ca a thlum chin lengmang lai. Ka ca a thlum chin lengmang lai. Cu a thlum chinmi, a thaw chinmi cu mi tampi nun nih a tem a tep khawh lo lio caan ah nangmah le keimah a tep khomi si dingin tuzan ah thazaang thar la hna u sih law Bawipa na ṭha tuk hringhran ka ca i na ṭha tuk hringhran kan ca thil ṭha tam tuk na khan Sam 106 ah Bawipa cu thangṭhat ko u Bawipa cu lawm ko u zeicahtiah amah cu a ṭha a dawtnak cu zungzal in a hmun. Aho nih dah thil lianngan a tuahmi kha a chim cawk lai i aho nih dah za lakin na thangṭhat khawh lai? Thangṭhat a phu tukmi kan Pathian, conglawmh a phu tukmi kan Pathian, zumh awk a tlak tukmi kan Pathian, na dam lonak ah zumh awk a tlak i Hallelujah. Na thluachuahnak ah zumh awk a tlak i nai lawmhnak ah zumh awk a tlak i na mitthli tlaknak zongah zumh awk a tlakmi kan Pathian a si. Zei bantuk ni le caan hmanh ah a kan kaltak lotu kan Pathian. Kum thong hnih le kum 20 le kum nga a kan hruai i a dih dong tiang a kan phakter. Hi hnu kum thong hnih le kum 20 le kum ruk zongah na ca ka ca zumh awk a tlak peng dingmi cu Jesuh kan Pathian lawnglawng a si. Hallelujah! Jesuh kan Pathian lawnglawng a si. Zei bantuk ni le caan dah ra lai kan thei lo. Kum thong le kum 20 le kum nga na kum 20 le kum ruk kai ngei tuk nai ngei tuk tu zan ah i ngaih taktak in kum thar kan hngah lai. Asinain na ca zei bantuk kum ca na chuak lai na hngal lo. Asinain laphuatu nih thaizing ah zei bantuk ni le caan ah a phak lai ka hngal lo. Asinain ka hngalhmi cu Pathian nih a kan hruai lai ti ka hngalh e ti Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah! Zei bantuk ni le caan ah a phan lai kan ti kan theih lo. A chia tukmi ni le caan zong a phan kho, a lin tukmi zong a si kho, a kik tukmi zong a si kho, ral a thomi kum le caan zong a si kho, a dai tukmi kum le caan zong a si kho. Sihmanhsehlaw zei bantuk ni le caan a rat hmanh ah cu lio caan i kan sinah a um dingmi cu zumh awk a tlak tukmi kan Pathian, hngilh lo ngu lo in a kan vengtu Pathian, kan fel lo lio caan zongah zumh awk a tlak peng i kan ṭhat lo bik lio caan zongah ṭhatnak in a kan zohkhenh pengtu kan Pathian Jesuh nih a kan hruai ko lai ti kha tuzaan caan ah Pathian bia thazaang pek ka duhmi si. Kan dihlak ca ṭha bik kan Pathian nih thluachuah a kan pek piak ko seh.